Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí de añár kullé Rohingya koum onora beggín sóhi salamot asón. Aijja onorar muntu házir óiyi de yiántu social media mazé góli lomotto lot faa zadde. Kessú Rohingya bóinain loi ar kessú Rohingya báiyain loi youth ókkol loiyóre afosor mazé bicí hoñra hoñri ókkol soler. Itara itarar hélaf video gorér, itara itarar hélaf video gorér. Kiyóre loiyóre cúru óiye buli hoilé, kessú Rohingya bóinainne Rohingya maiyafuainor collaborative network hoiyóre uggúa organization itara kúille, itarattú bibinno social mediar page asé. Éçe itara dóilla bodóilla video ókkol, content ókkol banaiyóre sáre. Zeçé itarar koumor related itara ziín advocacy gorér, é dóronor video tuaró itara dóilla bodóilla lorikka bazi, rong dhong goríyóre dóilla bodóilla hotá hoiyóre video ókkol banar. Iínor mazé kessú youth ókkole itarare advice goríbolla kucíc goijjé. Boóut youth ókkole torika gollot estemal goríyóre, rough word ókkol estemal goríyóre, aggressively itarare éçe comment ókkol goijjé. Tóile iín loiyóre bicí ekkán góthona soler, ziyánottú añárar main ducmon ziín ókkol asé, iíne bol far. Social mediar mazé oinno oinno koume iín toóñca sar fán óiye. Toi aññí iínor babote hotá hoibar agottún, zedún Rohingya báiyain, bóinain, murubbi ókkol kemfor bútore ar baáire e koumolla zikir fikir gorér, e koumoré e musibotottú uddár goríbolla dilottú ham gorér, kucíc gorér, thaimoré kurbani der. Iín beggúnoré añár torfóttu beca beci cukuriya. Tóile at the same time, e koumor nam diyóre, e activismor nam diyóre, e Rohingyar nam besiyóre, boóut bondho ókkole, boóut batfar ókkole abar nizor zebbari gorédde, endilla yó asé. Ítarar dhaáiyo hom noó. Tóile yíanolla bóliyóre asól zará kurbani doiya koumolla kemfor bútore baáire zará kucíc gorí ham gorér, e manúiccín zeddúr tarifor hókdar bone, zeddúr ijjotor hókdar bone, eddúr ijjot nofar. Fake kinolla bóliyóre. Tóile ebar main hotár mazé aiyí, zará añára kemfor bútottún youth ókkol, oinno oinno manúic ókkol, zará Nur Aziza ba endilla endilla maiyafuain activist zará asé, foroda nogorér ba dóilla bodóilla lorikka bazi goríyóre video gorér, ítarare añára advice dir. Bicí hon torika loi ítarare hezab foribólla hoóir, burka há noforér hoóir. Accá, iín hoibár age, age añára sai, zará añárar górot, duarot, kemfor bútore, zará añárar ate face asé, ziín bicí forodar sáte asé, ijjotor sáte asé, ítarare añára hondilla goríyóre ijjot gorí, ítaralla añára hondilla behavior gorí, yián ekká gorí sai. Toi yián buzáibolla aññí diyán mesal, practical ziníc, aññí ziyánor sákki, witness, endilla diyán wakiya aññí onorar muntu hoibólla sair. Yián óilde, aijjattún 4-5 bosór age añár uggúa moto bóin, cúddor moto bóin, ibá endilla moto bóin de, ibáre aññí gura hale dekkílam, yar fore añáttun ibá foroda gorí, ibáre juan ói baade aññí ar no dekí. Añárar moto bóin ibá endilla, ibá fúnnire ibá át baitta bazu zibonot no fire, forodar bútore ibá foroda goré, ibár mat no fúni. Te añárar ene dórmor mazé mana tákile yó moto bóin, moto fúto bái bóinain, sasato zeçáro bái bóinain, ín añára mati bec bák kettére. Kintu añár bóin ibá tarforeó añárattú edde foroda goittó. Tóile endilla uggúa bóin, ibáre añár farar ar uggúa Amir sáfor fualla zuitto accíl. Te zuitto accíl thaimor mazé Amir sáfor fua ibá e thaimor mazé moloi fonná forer. Mani 10 jamatot otóba 11 jamator mazé forer. Ibá Amir sáf, ibá zeéñtte aiccé zura gañthá gorí ibár hotá hoibólla, añár maalloi hotá hoódde aññí fúnidde. Tóile ibá sillattú aiccé dé. Ibá yá abar buzádde ki, aññí fuar yián zura gañthá gorí ere, cállan gorí ere, aññí abbar uggúa sillar mazé ki zaiyum, yián ekkán nal gorí dibolla saidde. Toi ibá añár maalloi hotá báñgedde, ere foóila cúrut hotá tulí anadde ki, añár fua de moloi fonná forer, uggúa kabel manúic. Tóile endilla uggúa fualla onoró bát ziyó añára ki zurir, onoróttu ki di faribá? Ín direct hotá. Ki di faribá no faribá, ín direct báñgi felar. Tóile ibá hon Amir sáf, fua hon moloi sáf. Tóile ze maiyafua uáre loi zaibólla hoóre doddora goríbolla aiccé, ki di faijjum no faijjum, ibá óilde uggúa ijjot ola, foroda nocí, ar cúddor moto báiyottú edde foroda goré de endilla uggúa maiyafua. Tóile arekkán wakiya ehón recently hoi, añár uggúa bondúr mou, aññí Sourit giyí, añáre mamuye lof faiyé, añár bondúr mou hísafe aññí mou daki. Toi boóut bar ítar uñót za za ham hoódde, honódin bát tat háibolla no hoó. Mamuye hoódde aijja báina yiántu bát hái zais, gom salon asé. Toi duijja thaimot aññí bát háito góilli goi. Toi dekítte, durus, rus, kurma, dhim, halaicá, tóile goru gusó kura bout zaitta hána. Tá hoiddé, "Mamu, ki óiye eçé? Biya cádir mamala ónne hí?" Hoóde, "Omuk boddazzar fúare hossá diyé." Accá, te mamu, dóra bada keén óiye? Dóra bada keén óiye, añáre beggún hoiyé, aññí ín no hoi, aññí diyán ziníc eçé hoibólla sair. Maiyafuar hooror babot dóra giyé de 30,000. Abar morotfualla diya foredde 1,85,000. I repeat, morotfualla diya foredde 1,85,000. Morotfua íba ítara mufti hoór, muftire dedde bóle. Toi mufti hon hoito ítara no buzér, aññí dóri loidde íba uggúa alem manúic, moloi édeinla manúic. Toi diniyán ziníc aññí moloi loiyóre ki diyé? Wakiya di, ar moloi ókkole bozur din hámaha ijjotdar, ijjotola bongcó, forodanesi, énlattu zure. Toi éndilla kinore, éndilla forodanesi, ijjotdar maincóre, zerfuainnoré, añára treat gorír hondilla, ítarare biya goríbolla añára edún tiañ diya foribó, éndilla diya foribó, éndilla demand gorír. Toi íba 1,85,000 tiañ cúdu fañs horar babot diya foribó de, samana yar baade diya foribó. Yar baade samana diya foribó. Te ína, í moloi ókkole goródde ziníc ína. Mastor ókkolor rate arekká hái. Moloi ókkolottu aró zará 10 kelas foré, yar uore za, ítarar rate arekká beci. Tóile endilla cúndor cúndor óile, mastor óile rate aró beci, endilla. Tóile endilla óile, ze maincé ijjotola maiyafuainnoré aníbar cómot de endilla zulum ekkán goródde e fuainne, Nur Aziza tarare foroda no goródde óile hézab forito hoibar, burka forito hoibar, aññí añár buz mozin hók no raké. Hók uitará raké. Zará ijjotola forodaolagín mozin solodde, ítarare ijjot goré, ítarare dam de, ítarare respect goré. E maincé hók raké re ar zonore foroda goittó hoibar. Toi becbák biyar kéttere añár zana moto, aññí éndilla lendeninor mazé táki, mocuwarat táki, añár góror mazé aññí murubbi, añár baf nái, añár bái añárgín borogín bidec. Egana gucír zaá lenden becibák boiçókor mazé táki re hísafe, iínor uore añáttu beci zana asé. Toi ótolla añára age báiyain beggúne mili zuliyóre eçé thík gorí, añára maiyafuainnoré ijjot diya, maiyafuainnoré ijjot gorá, maiyafuainnolla elomolla honókkán kessú gorá, iín añára ekká tuwajju di. Aijjó maiyafuainnolla ekkán modarasa no, cóto cóto modarasa kemfor mazé asé, maiyafuainnolla ekkán modarasa no, maiyafuainno alada foribálla hoiyóre ek kelas 10 kelas foijjonto ekkán eskul no, morotfuainnolla asé. Otometik maiyafua uggúa juan óile lekáforattú ki ói zargói? Zori zargói. Te eçé ki gorá foribó? Iín añára ekká kiyar rakí. Yar fore bóinain, zará onorá maiyafuainnor collaborative network hoiyóre bóinain zará NGO kúillon, onorá ziín modot gorón, eçé añára endilla komzuri obostár mazé de koum ibá, añáráttu hár ekzonor, zará zará modot goittó sá beggúnor modot añárálla ki dorhar asé, yar baade yó hom. Añárar demand zeddúr, añáráttu need asé, eddúr óiya edde hono no. Toi onorá yó koumolla ekkán kessú goríbolla soón, onoráre cúkuriya. Kintu onorá activismor nam diyóre ziín cúru goijjón, añára cúdu onorá activism de no, eçé Bangladecor mazé yó female activism ókkol asé, ziín decólla, decór maincólla ham gorér. Bangladecor maiyafuain ókkol bairor decór mazé asé, zará decólla, decór maincólla ham gorér. Iín loi onorá ziín hórkot gorón, iín loi, iín honóbabe activismor mazé foró bóli añár buzor mazé nuaiyér. Tóile onorár eçé Rohingya Collaborative Network ibár mazé dhúki sailé, onorár Facebook page or mazé dhúki sailé, becibák onorár mani koum related ziín activities ókkol onorá gorón, iínor babote zeddúr post nái eddúr óil, yáttu aró beci mui eçé aiccóm, mui iín homor, mui iín goromor, mani dhoilla bodhoilla fañsó dhikká video ókkol onorá gorón. Tóile yar fore one zehón Rohingya maiyafuainnor collaborative network hoiyóre nam diyon, Rohingyare represent gorón, hás gorí Rohingyar maiyafuainnore represent gorón. Te añára Rohingya hísafe añáráttu saá foribó de one añárar culture ore one hoddúr respect gorón, añárar religion ore one hoddúr respect gorón. Ín añáráttu saibálla ekkán zimmadari ói zagói. One zehón Rohingyare represent gorón, one onar personal nái, one koumor leader hísafe, koumor nomainda hísafe. Ótolla koumor nomaindagiri one right way loi, right torika loi ore gorón né no gorón, ín koumottú saibar, bála gorí gorón de óile tarif goríbar, bála gorí no gorón de óile ín onoráre correction gorí dibar hók koumottú asé. Toi kintu onorá right way loi no gorí, zeddúr añí observation goijjí, añár mone hoódde, añí hoito wrong ó buzít fari, onorár torika cúndor noór. Bólka aró endilla lagedde, onorá endilla dhoilla bodhoilla video ókkol banai, kessú fuainnore onorá uttezona mani irritate gorón, ziínor karone ítara eçé dhoilla bodhoilla comment ókkol gorér, íinolla onorá arekkán reply video, itaráre arekká zolofán goríyoré banor, íinolla itará aró dhoilla bodhoilla word ókkol, abusive word ókkol estemal gorí onoráre respond gorér. Toi onorá endilla ekkán honó agenda onorá honó átot loiyón né, Rohingya community re itará hóraf, beci aggressive, itará women ókkolore beci ki goré, zulum wagaira ókkol goré, endilla goríyoré añára Rohingya community ware bairor duniyair muúntu tulí dóribolla ekkán conspiracy onorá agenda honó átot loiyón né, onorár hórkotóttu becbák endilla buzá zar fán lager. Toi bóinain, añára beci zulum háiya koum, añáráttu women ókkolor foti, añárár maa boninor foti añáráttu beci respect asé. Culturally kessú zagar mazé añáráttun develop gorá foribó, bout zagar mazé develop goríbar hás asé, onorá íin develop goríbolla kucíc goró, kintu onorá ziín gorón íin óilde hodin fuainnóre zolainna muikká hodin ham gorí, ítararé uttejona gorí, ítararé social mediar mazé onoráre endilla respond gorá bái. Íin ekebare onorá pre-plan ham dóil goríyoré gorí aiyón fán lager. Toi ótolla bóinain, onorá zodi koumolla azad táke dóile, koumolla ham goittó soón dóile, sóiyi torika loiyóre, cúndor goríyoré goríbolla bóliyoré ki gorá zar, onoráre aros gorá zar. Ar báiyain, onorá zará asón, onorá yó aggressive noói, reactive noói, respond goríban. Iín añárár bóinain correction gorí dibolla kucíc goríban. Gollot honín beggúnottú asé. Insán hoité gollot. Te añára beggúne mili zuliyoré e koumoré kibáfe educated goríyoré muúmikká loizaibar, torkit loizaibar, azadi sáte añára decór mazé zai faribár, e kucíc yián goríbar aros rakíyoré aññí hotá yián mazé céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.